March 8, 2016, we usually celebrate International Women's Day on March 8. Pero for the whole month of March, nag-celebrate kita han Women's Month. Dako ito nga bulig kay kon usa ka nga babayi, like ako usa ka nga babayi, nakikita naton nga an mga kapakanan, an mga katungod, nga tanan nga mga issues concerning ha kababayin-an, gintatagan na hin concern. So, nakakabulig ito pag-empower han aton kababayin-an. Nga an aton mga babayi, diri na la para ha balay, diri la tubtob pagpinanganak, kun diri ka-partner ito hin development tikang ha barangay, ha city ngadto ha national. Mga kababaihan, nakita niyo sa balikat. You're doing a good job. Lahat ng mga babae, nakita niyo. This is our month. Ha? Lahat ng mga babae, balik niyo. Walang kisa, wala. This is a Women's Month celebration. Mas gina-highlight ko talaga dinhi an mga issues, an concerns han kababayin-an. So, an aton theme han yana nga celebration, amo ini nga kapakanan ni Juana, isama sa agenda. The purpose of that fun walk, para maka-create kita han awareness han bug-os nga Tacloban, makakita hira. Kay may-ada kami mga nakabutang didto nga mga flaglets, ano ba, may-ada mga nagpakasurat kun ano ito nga mga issues han kababayin-an nga dapat i-consider ha barangay level, ha city level, ngan ha national level, hiton mga agenda. Labi na yana nga tiarabot it election, makita it aton mga kandidato nga may mga kapakanan for the women nga dapat nira i-address, iupod han ira agenda. As a culmination han Women's Month, magtititirok an kababayin-an nga empleyada ha city government. May-ada mga activities para han kababayin-an nga empleyada. So, asya la adto nga tanan it aton celebration.